4, guys, dan lain-lain. Sanggar apa deh? Aku culik. Umbul-umbul rambutnya aku ternyata kagak ada sultannya kayaknya. Ah, iya. Awalnya sama siapa? Itu sama siapa? Sultannya nggak ada sendiri. Sultan lagi kagak ada sultan. Di situ nggak ada sultan. Ondel-ondel. Terus ada bajunya. Matanya hitam. Itu juga sama matanya. Di sini ada. Ya segitu ada juga. Silahkan begini. Ini pemasangan rambut, yang masang Indra ya. Rambutnya Tadi aku disumpahin mati sama Seven. Udah, adanya. Umbul-umbul kuning, ada umbul-umbul. Jangan Uci. Bonekanya tanggal Miring lagi itu. Yang agak gede ini baju merah, ini baju ungu. Kalau di ini baju ungu, kalau di kamera baju biru. Kelihatan tuh. Padahal baju ungu guys. Kalau dari kamera mah baju biru. Ini apaan ya? Ini juga ada gini nih. Terus apa lagi? Tuh, lagi. Warna biru ya? Eh, bajunya kayak warna biru. Jorok lu goblok. Bajunya gede cuy. Bajunya gede banget guys. Ya. Bajunya putih. Gede-gede banget. Ini kuping kecil banget. Ini juga kumisnya yang gede nih. Barongannya gede, dibantu kagak patah. Enggak, katanya kata itu. Iya, badan dua-duanya. Emang? Ah, iya. Iya, Ted. Iya. Bohong amat, sunat lagi 2 kali. Ya kalau itu dibohong. Patah. Siapa? Ini buku 19. Bam bam. Di bam bam. Tahu dibalas nangis. Tahu. Randy. Anak awas. Awas. Ada rambutnya. Apa? Apa ya? Apa ya guys? Apa lagi ya guys? Reviewnya. Kuping gede udah. Ini ada jendelanya warna hitam guys. Balang tanduk namanya. Balang BA. Agak ada Gua ada yuk. Udah patah. Repok nih sih. Nungguin ondel-ondel nih kagak ada yang lewat, cuman sama Indra doang. Indra. Ini kagak ada ginian yang kagak kayak yang BBA. Oke, buat lo aja deh, Ki. Ini buat lo aja, Ki. Ini Oh, ini ada lagi tuh. batu nih, batu gini. Nggak tahu. Kalau pengen pun nggak begini, nggak begini.